programme ti e. Centrafricaines, Centrafricains, nous sommes tous égaux. Mbeni zo ahon mba ti lo ape. Na moment so mo yeke gi Centrafricain awe. Même baba ti mo ayeke munzu, mama ti mo ayeke munzu, baba ti mo ayeke chinois, mama ti mo ayeke chinois, baba ti mo ayeke américain, mama ti mo ayeke américain, baba ti mo ayeke centrafricain, mama ti mo ayeke bangladais. Mo yeke mara ti nyen so adu mo na Centrafrique ou adu mo na mbeni kodro wande, si mo ga na kodro ti e ge, si mo hunda si mo wara nationalité awe, mo yeke Centrafricain awe. Mais tongana mo yeke Centrafricain, si mo respecter constitution na ndia ti kodro, mbeni Centrafricain ahon mo ayeke ape. Ayeke ngbanga ti so baba ti mo ayeke Centrafricain, mama ti mo ayeke Centrafricaine ti Centrafrique, si ala du mo ge, si mo yeke Centrafricain, mo hon mbeni Centrafricain so iri ti lo ayeke Kamash ape. Baba ti Kamash alondo na, mbi pense, bon, na kodro ti ita ti Arabo. Mbi wala na Iran, wala na mbinga ndo so lo londo daa ape, mais lo ga na kodro ti e, wala du lo ge, lo ga lo mu wali na kodro ti e ge, lo sara kota commerce, lo mu azo na kua, lo du amolenge ti lo yeke ge, lo yeke na nationalité, amolenge ti lo ayeke na nationalité, ala yeke aCentrafricain. Baa laso molenge ti Kamash, gloire à Dieu, paix à son âme, lo yeke ministre na ya ti kodro ti e. Est-ce que fade mbeni zo ague ti zonga Kamash atene baa mo yeke gbengba, mo yeke mbeni zo ti kodro wande? Non. Lo yeke molenge ti kodro laa. Red Hariri so baba ti lo adu baba ti lo na mbage ti Liban, adu mama ti lo kue na Liban. Mais ala ga, ala sara songo na kodro ti e. Ala ga na kodro ti e ge. Fadeso ala ga, ala wara nationalité awe. Ala du amolenge ti ala ge. Amolenge ti ala kue asara gi école libanaise ou école française ou école Malemaka ou école centre-ville gi na Bangui ge. Ala tene yanga sango gi tongana mbi na mo. Bon, ala adu ala ge, mbeti ti ngu ti ala kue ge, ala mu nationalité ti baba ti ala so ayeke centrafricain ge. Fade mo tene mo yeke centrafricain, mo hon Red Hariri? Non. Lo kue lo yeke centrafricain tongana mo. Même droit so mama ndia amu na lo so si lo naturaliser tere ti lo na mo, e yeke gi même. Mais tongana mo yeke centrafricain ni, si mo londo mo komanse ti fâ azo, mo londo mo komanse ti sara kua ti aterrorisme, mo londo mo komanse ti sara kua ti aye, tongaso e yeke baa na milieu ti a-ex-Seleka, na milieu ti a-anti-balaka, ti gbo zo, ti te nyama ti zo, ti nyen so, fade apeut ti golo mo ngbanga. Fade mo peut ti aye ti fa que mo salir honneur ti nationalité, apeut ti zi nationalité na li ti mo. Allez, atumba mo na kodro ni, adéchoir mo na nationalité ni, mo kiri na kodro so si mo londo daa mo ga, ou mo yeke centrafricain si mo sere na lege ni ape, apeut ti zi nationalité ti mo, atumba mo na kodro ni, ou abi mo na kanga. Hein? Mais tant que mo yeke na problème ape, mo yeke na casier judiciaire ape, mo yeke centrafricain, même mo yeke na casier judiciaire, si mo sara kanga ngbi mo sigi awe, mo jouir na droit civique na nyen ti mo kue, mo yeke centrafricain. Donc mbi ye ti tene na ala, ala tene na ya ti ala kâ, ou ape ala sara comme commentaire. Nous sommes tous égaux. Mbi ye ti baa commentaire ti ala, ala sara, pardon. Nous sommes tous égaux. Gbia ti kodro ahon e ape. E hon gbia ti kodro ape. Police ahon mo ape. Militaire ahon mo ape. E kue e yeke gi molenge ti kodro. Molenge ti baba oko. Molenge ti mama oko. Hein? Si e ye ti tene baba ti e ayeke Boganda, mama ti e ayeke République centrafricaine, e yeke na yanga ti kodro oko ayeke Sango. Même mo hinga yanga ti Sango ape so, mo hinga yanga ti Banda, mo hinga yanga ti Ngbakamandja, mo hinga yanga ti Togbo, mo hinga yanga ti Yakoma. So kue ayeke gi yanga ti kodro ti e laa. Hein? Donc, il faut mo sara effort ti hinga yanga ti Sango. Il faut mo sara effort ti hinga hymne national ti mo na yanga ti Sango, titene mo pika kate ti mo na ni. Tongana laso mo hinga ape. Même mbi so, mbi hinga mbirimbiri hymne national ape. Giriki e na CP1, CP2. Bon, yanga ni akomanse ti girisa e kete kete. Mais il faut e sara effort titene e hinga hymne national ti kodro ti e na yanga ti Sango. Hein? Mbi hunda na ala, écrivez s'il vous plaît. Nous sommes tous égaux. Merci Régis Vianney. Merci Philippe Bissa. Merci Blanche Fougué. Merci Sista Ngola Ramadan. Merci Aristide Pessingia. Merci Constant Mangazou. Merci Ted Michael Semdiro. Merci El Zeus Mesheba. Mo tene, je ne suis pas égal à un étranger. Non, Mesheba, mbi hunda mbi tene, e sara, nous sommes tous égaux. Merci, et devant Dieu, merci. Mélène Toda. Merci, e kue e gi oko. Merci. Zo kue zo, merci. Zo kue zo, merci. Nous sommes tous égaux. Axel Bedan Moliko, merci. Joe Landry. Non, pardon. E yeke na ndö ti so ape, e yeke kiri daa ande. Nousour, merci. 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 Merci Daniel Aguid. Thierry Kizito Grotte. Nous sommes tous égaux. Merci. Même en théorie, nous sommes tous égaux. Merci Abba Sab. Merci mon compatriote Abakar Sabon. Merci. Nous sommes tous égaux. Lincoln, merci. Nous sommes tous égaux. Jean Mbata Ngombe, merci. Ginette Zara, merci. Oscar de Rabat, merci. Gildas Tiangonda, merci. Tanguy Tang, merci. Christian Dotene, tu es supérieur, mais nous sommes tous égaux, merci. Merci. Donc, mbi mu merci na ala mingi. So ala yeda na pokoni, e kue e yeke égaux. E yeke égaux ndali ti e. Baa, laso, biri gbia ti kodro, lo gue lo su iri ti lo titene lo ga électeur. Lo gue lo su iri ti lo awe. Parce que l'heure ti enrôlement alingbi awe. Centrafricaine, Centrafricain, mo yeke na Bangui wala ndo so mo yeke daa, tongana mbeti so atene ague titene mo su iri ti mo daa titene mo gue mo sara élection, tongana mbeti ni asi na ndo so mo yeke daa awe, il faut mo ngba na poko ape. Mo gue mo su iri ti mo daa. Ayeke so droit so constitution amu na mo. So mo gue ti su iri ti mo ti gue na vote en tant que Centrafricain. Wande apeut titene lo gue lo su iri ti lo na ya ti mbeti so ape pepe. Zo so ague ti su iri ti lo na ya ti mbeti so, lo yeke gi Centrafricain. Tongana gbia ti kodro lo gue lo su iri lo so, lo hon mo ape. Demain mo peut ti kpo keke, nzara agbo mo, nyen asara mo, mo kue mo gue ti su iri ti mo, fade mo gue ti voter ande. Mo laa mo gue ande titene mo voter zo so ayeke ga gbia ti kodro kekereke. Mo laa mo yeke gue ande ti voter zo so ayeke ga ande wabadalezo so atene député kekereke. Mo laa mo yeke gue ande tongana so biri mo gue mo sara molongo, mo voter chef ti quartier ti mo. Mo gue mo soro mokonzi ti quartier. Fade ande mo yeke gue ande ti sara rang titene mo voter zo so ayeke ga monsieur le maire ou madame le maire ti kodro ti mo kekereke. Baa so afa tene e kue e yeke gi lege oko. L'heure ni alingbi awe. L'heure ti révolution ni laa. L'heure titene mo fa mo tene mo yeke taa vrai Centrafricain, mo yeke citoyen centrafricain laa. Titene mo londo, mo gue mo suru iri ti mo, mo gue mo manifester droit ti vote ti mo. Zo alingbi titene akanga lege na mo pepe. Chef ti parti ti mo apeut ti kanga lege na mo pepe. Atene non, ni yeke parti, ni ye titene mo gue na vote ape, ni ye ti boycotter vote, mo tene non. Constitution amu na mo droit titene mo gue mo voter. Il faut mo gue mo za iri ti mo na ya ti mbeti ti vote. Fade mo gue na passeport ti mo, wala mo gue na carte d'identité ti mo, wala mo gue na mbeti ti ngu ti mo, mo gue ayeke iri hunda mo, mo fa iri ti mo, prénom ti mo, iri ti baba ti mo, prénom ti baba ti mo, iri ti mama ti mo, prénom ti mama ti mo. Asara daa kue awe, fadeso ayeke filmer mbeti ti ngu ti mo wala passeport wala carte d'identité ti mo, et puis après afilmer mo na mbeni tablette so tongana afilmer mo awe, le ti mo ali na ya ni bien, ya ti fichier ni awe. Tongana le ti mo ali kâ so, mbeni zo nde apeut ti gue ti voter na place ti mo pepe. Aga tongana iri ti Facebook so, ayeke hinga reconnaissance faciale. Mama, tongana mbeni zo aye ti gue ti tricher, amu mbeti ti mo, ague ti za photo ti lo daa, aga ti filmer photo ni so, après so gi ordinateur ni kâ atene daa, photo so déjà arentré lo awe. Ayeke mo ape. Donc tënë ti nzingo élection so e yeke aspécialiste lani na a2005 na a2011, ahunzi ti lo awe. Aprésident so si ala yeke na ndö ti gbia, ala pensé ti ala atene ala yeke na ndö ti mbata ti gbia, fade ala yeke nzi élection so awe. E ni ayeke ga fadeso numérique. Ayeke hinga le ti zo. Mo peut ti gue ti voter deux fois encore ape. Mo peut ti wara multiple bulletin ape. Parce que e ni fadeso ayeke sara na reconnaissance faciale. Baa e so lani laa si e ti sara na le 22. Mais azo ni ade ti maîtriser programme ni mbirimbiri ape. Aleke programme ni tout, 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 tout complet awe. Si laso mbi Ngouandjika, mbi gue, mbi kue, mbi gue, mbi su iri ti mbi daa awe. Mbi gue so tënë ti kota zo ape. Mbi gue mbi luti na ya ti rang. Luti na ya ti rang tongana azo kue. Mbi asi tour ti mbi awe. Mbi gue mbi si kâ. Allez, amu iri ti mbi, amu prénom ti mbi, amu âge ti mbi. Tongaso ayeke na le ti mbeti ti ngu ti mbi. Fadeso asara photo ti mbi tout complet awe. Amu na mbi mbeni kota mbeti so mbi bata titene ande tongana acarte ni asigi awe, mbi gue mbi fa mbeti ni, mbi mu carte ti mbi. Donc angba mo centrafricain titene mo gue mo za iri ti mo daa. Baa première étape ti nouvel ordre centrafricain ni laa. Il faut mo rater so ape. Ayeke tene mo tene mo jeune centrafricain, mo représenter 75% ti population. Mo laa mo yeke 75% ti a-électeur. L'heure titene mo fa que mo yeke jeune laa. L'heure titene mo fa que mo kue mo yeke centrafricain. L'heure titene mo fa que mo tene amanipuler mo encore ape. Titene mo gue mo za iri ti mo daa, mo gue mo voter, mo manifester tere ti mo, si mo sara nzoni vote utile titene kodro ti mo amai. Mais tongana mo ngba na poko, ambeni azo ague ti voter na place ti mo. Mo ngba ti mo na kodro, ala gue avoter ti ala awe, aga ti de résultat, ayeke résultat so be ti mo aye ape, mo ga tene tënë kanda mo voter ape, ayeke faute ti mo. Ngbonga ni alingbi awe. Donc tongana e rater enrôlement so, c'est-à-dire zango iri na ya ti mbeti ti gongo na élection so, kanda e rater première phase ti nouvel ordre centrafricain ni awe. Parce que ayeke ge laa si vote ni apeut ti avoir lieu. Tongana e za iri ti e, e ga mingi, fade atene taux d'inscription, nombre ti azo so, wungo ti azo so ague aza iri ti ala ahon 70%, ahon 80%. Fade aga ti sara élection, atene ande wungo ti azo so ague avoter ahon 60%, 70%. Donc so ayeke nzoni élection so afa tene le ti acentrafricain azi awe. Acentrafricain aye fadeso titene coup d'État ayeke ape. Acentrafricain aye fadeso titene transition ayeke ape. Acentrafricain aye fadeso titene wusuwusu ayeke ape pepe, nzingo élection ayeke ape. Parce que ayeke 70% laa ague. Ayeke 80% laa ague. Zo so lo yeke wara so, lo yeke wara na 51 ou lo yeke wara na 45. Si fadeso deuxième tour, e yeke baa ngangu élection, e yeke baa soirée électorale. Si tongana zo so ade lo, lo mu kodro awe, ndo ade ngi. Tongaso nouvel ordre centrafricain ni amarché na lege ni. Ayeke l'heure titene mo jeune, ala gue mingi, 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 aza iri ti ala daa titene mo voter mba ti mo jeune so adoit ti gue na assemblée. L'heure titene ala ajeunesse ti MCU, ala ajeunesse ti MLPC, ala ajeunesse ti RDC, ala ajeunesse ti URCA, ala ajeunesse ti FPP, ala ajeunesse ti parti ti Tiangaye, ala ajeunesse ti KNK, ala ajeunesse ti aparti nde nde nde, Messan, Messan Boganda, Ala jeunesse ti UNADER. Ala jeunesse ti MDREC. Ala jeunesse ti aparti so kue, APUP. Ala jeunesse ti PNCN. Il faut ala kue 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 ala mobiliser tere ti ala titene ala gue ala inscrire tere ti ala titene a enrôler ala. Et puis ala préparer tere ti ala l'heure tongaso biani titene ala za pression. Ala pete, pete, pete achef ti parti ti ala titene achoisir azo ti hingango mbeti. Et puis azo so azo ahinga ala na ya ti acirconscription ni mingi titene li ti ala awu mingi na assemblée. Molenge ti MLPC, tene na Martin Ziguélé, na ya ti a140 candidats so lo yeke mu ti za kâ ndali ti gango député so, il faut nombre ti ala awali na ti akoli, ajeune ahon ndo ni titene ala député ti MLPC mingi ayeke daa. Mo jeunesse ti MCU, ti koli na ti wali, gbo Sarandji ngangu, baa Touadéra so lo laa lo yeke président fondateur ni, pete ala ngangu titene ajeune ti koli na ti wali aza iri ti ala mingi, 50% koli, 50% wali, titene ala gue na assemblée. Ita ti mbi Kolingba Désiré Bilal, attention. Amolenge ti mo ti RDC so a iri atene jeunesse ti RDC, mu akoli na awali, ajeune mingi mingi, tokua ala na assemblée. Aparti ti KNK, Yangu Voda, mo na Bertin Beya, mu ajeune, tokua agene bem, mu ajeune mingi mingi, ato andai so, mu ala, tokua ala na assemblée. Aidé ala titene ala ga député ti parti ti mo kâ. Aparti oko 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 so mbi diri ti ala, PNCN, aparti ti ita ti mbi Timoléon Baïkwa, hein? Aparti ti ita ti mbi Sylvain Patassé, mbi girisa ala ape, hein? Aparti oko oko oko, hein? Aparti so si ayeke na alliance na peko ti MCU, ala ti Code 2020, ala so kue ayeke na ya ni kâ so, Code 2020, tokua ajeune ti ala ti koli na ti wali titene aza iri ti ala, a enrôler ala titene ala gue ala voter, tokua ala na assemblée gbani gbani. Ala préparer ajeune so ala peut ti li na gouvernement, ayeke atechnocrate. E kue e yeke amolenge ti kodro, hein? Tongana élection so apassé nzoni, fade e kue e yeke za pression na ndö ti gbia ti kodro ni titene e tene lo, e tene tënë ti opposition, tënë ti majorité ti tengo tere so angba gi na ya ti assemblée kâ titene aleke ni si kodro ague na devant. Titene yanga ti ajeune so ayeke du ande na assemblée, yanga ti ala kue agi oko. Tongaso assemblée depuis 4 ans so, andia so gouvernement ti Touadéra, parce que mbi peut ti de iri ti apremier ministre ni ape, aga premier ministre use awe, peut-être e wara ota na ya ti lango so. Donc gouvernement so Touadéra ayeke na li ni, lo laa lo yeke président ti conseil ti ministre so, andia so kue lo tokua na assemblée ague gi na lege ni ndali ti kodro. E ma, e ye titene na assemblée ti poko aga so, andia ni so ague gi tongaso. Mais il faut ayeke anzoni ndia, ndia na ndö ti mosoro ti kodro ti e. Chaque jour so mbi yeke sara ande, chaque fois so mbi yeke sara live, mbi yeke kiri gi na ndö ti tënë ti amosoro ti gbe ti sese ti e, na a-accord so e signé na amunzu, na a-accord so si e ka ye ti gbe ti sese ti e na ambeni amunzu, wala ayeke achinois, wala ayeke arusse so aga fafa so, wala ayeke abrésilien, wala ayeke a-israélien. Ambeni so e sara gi na ya ti vokondo si assemblée ahinga ape. Wala e sara na temps ti Samba-Panza, wala e sara na temps ti Djotodia, wala e sara na temps ti Bozizé, wala e sara na temps ti Patassé, wala e sara na temps ti Kolingba, wala e sara gbani gbani na temps ti Touadéra si assemblée alinga ape. L'heure ni titene na fini gbia so aga ti mu kodro ande na fini assemblée titene e hasa ye so kue e za na gigi. E tene baa saleté ti e laa. E sara saleté lani mingi. Mais saleté ni laa. Tongaso munzu atene, le linge sale se lave en famille. Baa saleté ni laa, e sigi ni na gigi awe. E sukula saleté ni so ngbii kue awe, e mu gi vuru drap ni so. Fade vuru drap ni so laa, e amolenge ti kodro, kanda e hinga kua ti pétrole ni awe. Kanda e hinga kua ti keke ni awe. Kanda e hinga kua ti diamant awe. Kanda e hinga kua ti uranium awe. Kanda e hinga kua ti cobalt awe. Kanda e hinga kua ti mercure rouge awe. Kanda e hinga kua ti fer awe. Kanda e hinga kua ti calcaire awe. Kanda e hinga kua ti lekengo bongo awe. Kanda e hinga kua ti fango yaka ti coton. Kanda e hinga kua ti lekengo usine ton ti Ucatex ti fungo bongo ti e gi awe. Kanda e hinga kua titene e sara mburu gi awe. Kanda e hinga kua titene e sara bière e wani. Kanda e hinga kua titene e sara bilibili, e za na ya ti bouteille, apasteuriser e nyon. Kanda e hinga kua titene e sara kango ya ti e. Kanda e hinga kua titene e sara ajus na acitron ti kodro ti e, titene e nyon gi aproduit ti aproduit chimique pepe. Kanda e hinga kua ti fa yaka ti nzo, ngangu ti machine, titene alait ni so e sara na fuku ni si apeut ti sara na kulu ndali ti amolenge ti kodro ti e titene anyon, ke titene e gue e vo nzo na mbeni kodro. Kanda e peut titene e zo mapa e wani awe. Molenge ti kodro azo mapa. Tongaso ayeke zo mapa na gue bongo. Mo mingi temps mo li na gbe ni, fade mo baa wa ti mapa so ayeke mbeni zo ti kodro nde si amu molenge ti kodro daa. Mais e ye e tene ayeke gi e wani, e yeke acentrafricain. Hein? Titene e mu commerce ti e. Tongana mo ye titene mo ga na lege Guigoz na kodro ti e ge, e yeke na abagara mingi. Mo ga na usine ni, na ti Guigoz ni na Centrafrique ge, amu azo ti kua ge. Fade na technologie ti mo, e yeke sara lait Guigoz ni ge fabriqué en Centrafrique. Wala mo ye ti ga na yaourt, fade ngu ti me ti abagara ti e so, yaourt Danone ti mo so, mo ga mo leke usine ni ge. Tongana ambeni avoiture so ayeke moins cher, si akota nginza ape. E ye encore titene aga ni ngbii si ague amu na Cameroun, akpe ni na lege ngbii, a-amortisseur ni abuba awe. Si aga akato fini voiture ape. Fade ayeke ga na ni na pièces détachées. Tongana so ita ti e gakua ayeke sara lani, aga ni ge. Fade acentrafricain so ala manda kua ni, ala hinga. Fade ala monter acamion so ngbii ayeke kpe na ni ge senge. Hein? Baa, l'heure ni laa, l'heure ti kua so e doit ti sara laa. Mais ngangu kua ni, tënë ti laso ayeke gi tënë titene e enrôler tere ti e. Tongana e enrôler tere ti e mingi awe, fade na temps ti élection, e peut titene e voter mingi aussi ndali titene e changer kodro ti e. Mais so tongana e sara ape, révolution ni ayeke raté. Ala ma, nouvel ordre centrafricain so ayeke nyen? E mu exemple ti monde ma. Monde awara Première Guerre mondiale. Kodro abuba, azo akui. Et puis na temps ti guerre mondiale so, coronavirus asigi lani kâ atene ayeke fièvre espagnole. Afâ azo ngbii gi ndali ti coronavirus, ti fièvre espagnole so lani, si guerre ni ahunzi. E ge si na Deuxième Guerre mondiale. Première Guerre mondiale, ababa ti e ague akui. A-ata ti e, atara ti e ague akui. Deuxième Guerre mondiale encore. E gue e tiri. Hein? Afâ azo mingi. Ajuif akui. Acentrafricain akui. Azo ti AEF akui. Azo ti Afrique occidentale française akui. Azo ti Afrique du Nord française akui gbani. Azo akui mingi. Na poko ti Deuxième Guerre mondiale, fadeso akota nation kue ti partager ya ti ndö ti sese. Atene e sara ye so atene iri ni nouvel ordre mondial. Ge laa si asigi na Conseil de sécurité de la paix, asigi na Nations Unies, titene aleke na monde. Hein? Ni laa si monde ague ngbii, akomanse ti ga nzoni, jusqu'à laso e wara Troisième Guerre mondiale ape. Mais e baa na URSS. Gi molenge ti kodro ni iri ti lo Gorbatchev. Hein? Lo tene perestroïka. Faut mbeni nouvel ordre na Europe. Lo ga sara changement ya ti URSS. Apasula. Ambeni awara indépendance ti ala, ambeni abungbi tere ti ala, ala ga puissant ti leke kodro. Hein? Mur ti Berlin ague ati. Berlin, de Berlin Est na Berlin Ouest, ala tingbi aga kodro oko. Ala ga puissant na ya ti Europe. Voilà. Ti e ayeke nyen? Guerre so aSeleka na anti-Balaka asara so ayeke fini guerre ape. Ayeke guerre so acommencé depuis na temps ti Patassé. Acommencé depuis na temps ti Patassé. Mais ngonzo ni acommencé na temps ti Dacko. Ngonzo ni acommencé na temps ti Dacko. Il faut e hinga histoire ti so si révolution ti e ni amarché. Tongana aye ti punir zo, amu ala tokua gi na Birao. Na mbage ti Vakaga. Mbeni pendere wala président ti kodro ti la France aye ti ga, aramasser azo ti fou, na azo ti bango gere, na azo ti fango le, atokua ni gi na Birao. Ayeke mu aVakaga na ambage ti aNdele na ando so, aBambi-Bangoran so, baa mo tene poubelle ti RCA. Ayeke leke kodro ni kâ ape. Mais ngonzo commencé ti gbo be ti amolenge ni kete kete. E na ala e sara école na lycée. Ala kue awara diplôme. Ala baa comment aye so ayeke passé. Ala kiri na colonie de vacances, ala gue na kodro ti ala kâ, abaa so, ça ne va pas. Mais e ni ayeke accentuer, ayeke accentuer, accentuer. Ayeke zonga aminorité, ayeke zonga apygmée, ayeke zonga albinos. A-ita ti amusulman, oh kota bongo. Contravention ayeke merde ala. Même zo ni afa mbeti ti lo kue, ague na humiliation atene lo fa carte baptême. Mo yeke musulman kue ahunda atene mo fa carte baptême. Bon, tongana mo na carte baptême ape, allez, mo pusu kâ, il faut mo pete mbeni corps aussi. Kota camion aye azo ti gue ni na ngonda so, a faire descendre azo kue, abaa mo atene mo so so musulman laa, duti ti mo gbe ti keke kâ. Il faut ague apete ya ti mo, amu nginza na tere ti mo. Ngonzo agbu azo ape tongana nyen? Ngonzo agbu azo. Asi na temps ti Patassé. Aga kirikiri. Amutinerie, a-coup d'état raté, ague ayeke mu ambeni azo na kodro wande aga, ayeke sara aye ti mbana, ngonzo agbu amajorité ti population na ndö ti mbeni minorité, atene non, gi aminorité so laa si ayeke gbo ngombe. Aga si na temps ti Bozizé, aga grave. Pire. Jusqu'à tongana révolution so aga ti si Djotodia amu kodro awe. A accentuer. Azo so gira ala baa tere ti ala que a opprimer ala so. Mais mbeni sentiment ti vengeance alondo na ya ti ala. Ala commencé ti sara kirikiri ngbi. Si ahon ti Balaka alondo nga ade atene non. Ala peut ti tene angba na pokoto so ape parce que ye ni aga kirikiri awe. Mais guerre ni ahunzi awe. Tongana guerre ni ahunzi awe, il faut e commettre encore amême a-erreur so e sara depuis temps ti Dacko, Bokassa, Dacko encore, Kolingba, Patassé, Bozizé, Djotodia, Samba-Panza, Touadéra. Non. E sara ni encore ape. Titene e sara erreur so ape so, ayeke gi enrôlement na élection so e gue massivement ti fa na le ti opinion nationale, internationale, na azo so ayeke aider e so, atene non, acentrafricain alondo comme un seul homme ti leke kodro ti ala, baa comment ala gue na élection. Mbeto ayeke gbo aDenis Sassou Nguesso. Mbeto ayeke gbo aIdriss Déby. Mbeto ayeke gbo aMacron. Mbeto ayeke gbo azo ti aprésident ti Cameroun na aMbongo. Mbeto ayeke gbo ala tout. Atene ah, londongo so acentrafricain alondo ti gue na élection so. Non, donne ni achangé awe. Fade apays voisin so mbeto ayeke gbo ala, ala peut encore titene ala influencer e ape. Ala peut encore ape. C'est ça. Il faut e londo tongana akoli. E londo tongana akoli titene e fa que e acentrafricain, e yeke taa fier d'être centrafricain. Titene e gue e sara élection. Tongana e sara élection, e soro zo ni awe. Bon, fadeso Assemblée nationale so adoit ti contrôler gouvernement, acontrôler gouvernement na legeni, na priorité. Priorité ti laso ayeke titene armée ti e amonter en puissance. Et ni laa e yeke baa so. Parce que e londo yongoro. Héritage ti forum ayeke nyen? Héritage ti forum de Bangui ayeke so, avant forum ni, armée Centrafricain so a iri atene FACA, Djotodia adissoudre ni awe. Hein? Mais tongana asara forum si e acentrafricain kue e hériter arecommandation ti forum ti Bangui, il faut e mettre ni en application. Il faut e bi ni na ngonda ape. Hein? Arecommandation so ni laa ayeke aider e ande titene e wara lege ti parcours ti nouvel ordre centrafricain so. E yeke sara encore mbeni forum encore ape. Tant que e épuiser kota atënë ti ya ti forum so, e yeke sara encore ambeni aconférence nationale souveraine ape. Non. Aconférence nationale souveraine, na ye so ala ye titene e sara so, ayeke gi na ya ti assemblée kâ. Parce que areprésentant ti assemblée, areprésentant ti peuple ayeke do ande afini azo so e yeke voter ala titene ala représenter e na assemblée. Tongana kua ni ahon ndo ti ala na assemblée kâ awe, fade constitution atene e kiri na apeuple na lege ti référendum. Tongana assemblée asara mbeto ti mbeni kodro wande, ou gbia ti kodro ni asara mbeto ti mbeni kodro wande, fade e yeke tene na peuple, peuple ayeke sara référendum titene oui, e ye kodro wande ni so. Non, e ye kodro wande so ape. Gi peuple laa ayeke juger ande. Révolution so e ti gue na ni so laa. Depuis so, peuple asara référendum lakue ape. Référendum ti peuple agi ti oui, non na constitution awe. Hein? Mais e li na ya ti CEMAC, e li tongana nyen? Gi décret. Hein? Lingo na ya ti CEMAC, il faut peuple aye pokoni. Lingo na ya ti Union africaine, il faut peuple aye pokoni. Est-ce que apopulation ahinga ye so atene iri ni Union africaine? Nyen laa e bénéficier na ya ti Union africaine nyen? Mbi na mo so e hinga mbeti so, e hinga. Mais est-ce que e tene na apopulation? Tongana ti poko, e doit ti li na ya ti ambeni ye tongana aCENSAD, e ti li na ya ti ambeni a-organisation so e hinga li ti e daa ape, si abienfait ni ayeke daa, fade e yeke hunda peuple. Hein? E baa a-ita ti e ti diaspora. Le ti ala ahon kâ mingi ala baa awe. Hein? Angleterre atene ni ye ti ni na ya ti Union européenne ape. Ambeni atene ala ye. Mais ahunda peuple. Tongana peuple atene non awe, Angleterre asigi na ya ni, lo kiri na nginza ti kodro ti lo. Suisse atene non, non, ni ye ti gue daa ape. Lo ngba. Mais ambeni asara atene oui, ala ye ti gue daa. Aye ala gue daa. Ayeke tongaso. E yeke na ya ti CEMAC. Asara mbeti kue atene e londo e gue na Gabon sans visa. E londo e gue na Guinée équatoriale sans visa. E na ala e ma tere kue awe. Hein? Mais abubangere ti e so ayeke apeuple centrafricain, lo peut ti gue na Guinée équatoriale ape. Lo peut ti gue na Gabon ape. Tongana lo ti gue na Gabon, lo gue na ambassade de France ge. Parce que ambassade de France ge laa areprésenter Gabon. Lo gue amu na lo visa ti Gabon na ambassade de France lo gue. Mais et pourtant e na ya ti CEMAC. Hein? Tënë ti ala, akota zo ti kodro ni atene na ndö ti tënë so. Guinée équatoriale, e peut ti gue ape ndali ti nyen? Mais ala kâ ala ye ti ga, ala ga yamba. France, ti guengo na France, il faut mo yeke na visa. Tant que mo yeke na visa ape so, mo monter avion ape. Même gi avion ti Air France ni so, aza mo sese atene mo na visa ape, mo monter ape. Même avion ti mbeni kodro nde, la France amu yanga na ala atene tongana mo mu mbeni zo nde, lo so lo yeke na visa ape si mo gue kâ, fade mo yeke payer amende. Titene mo voro le ti mo, mo monter, fade mo gue mu visa na aéroport kâ so, jamais. Mais a-Français, ala yeke mu avion kâ, ala ga si na aéroport ge, akpo visa na ala. Ala zo ti kodro, ala tene ti ala nyen? Ministre affaires étrangères, ministre intérieur, ala tene nyen? Il faut ala kiri na réponse so lakue. Réciprocité ni ayeke so wa? Hein? Lingui sara, mo yeke l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, mbi londo ti gonda mo ge. Il faut mo kiri na mbi réponse so titene samedi mbi tene na a-étudiant ti mbi, et puis na apeuple centrafricain so ama mbi. Pourquoi e peut ti mu avion ge, e gue na France awe, bon, amu ni visa kâ na aéroport ape. Mais a-Français aga ngbi asi ge, si ayeke mu visa na ala na aéroport ndali ti nyen? Voilà. Il faut mo expliquer na e so. Hein? Pas souveraineté so amanqué e laa. Na ya ti nouvel ordre so ayeke tongaso. Nouvel ordre centrafricain so. A égale A. E so mo sara na ni kâ, ni sara na mo ge. E na mo kue e yeke lege oko. Tongana zo ti mo alondo kâ aga mu visa ge, e nga kue e londo gue kâ e mu visa na ndo ti mo. Ou ape, e annuler visa, et puis e gue na e sara kua ni ndali ti nzoni ti apeuple ti e use kue. Il faut kodro ague na lege ni tongaso. Hein? Pourquoi e yeke kpe mbeto ti ambeni akodro, et puis akodro ni akpe mbeto ti e ape? Non. Ni laa centrafricain. Tongana mo gue mimi mingi, mo za iri mo ti votengo ni. Si mo vote awe, si azo ti parti atokua ajeune ti ala mimi mimi mingi na ya ti assemblée, si wara quand même mbeni pende équilibre na ya ti assemblée, ayeke bien. Mbi hunda na a-indépendant aussi. Mbi hunda na a-indépendant. Ala so ala yeke na ya ti parti ape, si ala yeke na moyen titene ala gue aza iri ti ala, fade ala gue ala za iri ti ala, ala li awe, ala kue ala ga ande député de la nation ensemble, fade ala yeke bongbi tere ti ala na ya ti assemblée kâ titene ala leke kodro ti e. Ngangu ye ni laa. Fadeso titene mbi hunzi na tënë ti mbi, parce que angba na e 15 minutes. Live ni azo atene mbi atene tongana e sara yo mingi, ala yeke na ngangu titene ala baa ni ape. Donc e yeke sara ni, e yeke chronométrer. Mbi kiri fadeso na so Centrafrique abesoin amolenge ti lo kue. Ala so ayeke na Centrafrique, ala yeke a-étudiant. Il faut mabe ti ala ti ape. Faut ala kpingba na mbeti. Ngangu ye ti hongo mbeti ayeke ape. Même da ti école ni ayeke saleté o, même bourse ni ayeke ngangu ape o, kpingba na mbeti. Gbo li ti mo, molenge ti kodro ngangu, kpingba na mbeti. Titene mo wara baccalauréat, mo wara alicence, mo wara amaster. Na ya ti adiscipline nde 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 nde. Fade tongana ambeni akota filière ayeke na Bangui, mo yeke sara ade. Tongana afilière ti spécialisation ni ayeke ape. Fade na ya ti fini république so ayeke ga so, ayeke tokua ala gbani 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 gbani. État ayeke sara sacrifice ti mu mbeni bourse spéciale ti afini azo so ayeke diriger kodro ni 2 ans après élection so. C'est-à-dire ala so ayeke ga ande adirecteur général ti ambeni akota société so ayeke a-équivalent ti Areva ndali ti uranium. Ala so ayeke sara ande équipe ti baa tënë ti arichesse naturelle ti e oko oko oko. E yeke na amatière première. Ala yeke daa. Il faut e yeke na aspécialiste ni ngbanga ti awande anzi. E laa e doit titene e yeke adirecteur généraux ni, awande so ala duti directeur général adjoint ni. Même plus tard na mbage ti gbe ni kâ. Ala ma. Tongana e yeke na kota nginza ti e na expertise, e besoin nga mbeni expertise ti amunzu ape. E wani e peut ti sara ye ti e entre e. Mais so il faut mo hinga mbeti ngangu. Ala so déjà ala yeke na première année, deuxième année ti mathématique, ti droit, ti afilière nde nde, ala mu merci na Nzapa. Kpingba gi na ndö ni, ngu ti mo ade ti hon 24 ans ape so ayeke tokua mo. Même mo yeke na 25 ans, 26 ans, mo yeke hon na spécialisation. Tongana mo sara spécialisation awe, mo kiri na kodro ti mo titene mo leke kodro ti mo. Mo yeke na kodro wande, même chose. Mo yeke enseigner na kodro wande, tongana l'heure ni alingbi awe, kiri na kodro ti mo. Ga mo mu maboko na kodro ti mo. E yeke na tendance titene e he a-ita ti e so ayeke na France et vice versa. Mbi tene France ndali ti nyen? Parce que la France laa si acolonisé République centrafricaine, acolonisé Oubangui-Chari. si e sigi na gbe ti ngba ti ala si e ga République centrafricaine. Mais ala ngba toujours na mbeni sorte ti domination psychologique na ndö ti e. Surtout e angbere ngba so, e yeke toujours na mbeni kete faiblesse na gbe ti la France. Mama. Ni laa mbi ga ti tene tënë ti faiblesse ni so ape. So e yeke baa lege ni ande dans le nouvel ordre centrafricain. Mo centrafricain so mo yeke na France, e ala, surtout e so e yeke na Bangui ge, même mbi particulièrement. Tongana azo tongana Toina Robert na ambeni azo so aga titene atene oh, kodro ti ala kâ ala gagné mingi ape. Même ala yeke ministre, salaire ti ala ti ministre ti 1 200 000 so, ala kâ plus pauvre salaire ti ala yeke 1500 euros. Donc ala hon e kâ. Ala yeke he e ge tongaso. Et puis e kiri na ala réponse ni, e he nga ala e tene ala yeke a-exilé économique. Ala kpe kodro ti ala si ala gue na kodro wande. So ayeke gi acondement, ayeke akete azonga so entre e yeke zonga tere. Mais na ya ti nouvel ordre centrafricain so, so e konde so ape. Mo yeke kâ, mbi yeke ge, e na mo e gi lege oko, e gi centrafricain. Mais mo so mo yeke na la France, mo yeke na papier ou mo yeke na papier ape, mo hinga mo tene la France akodro ti mo. Mbi tene tënë so na acentrafricain. Mbi tene tënë so na atchadien so ala yeke ma yanga ti sango. Mbi tene tënë so na acongolais. Mbi tene tënë so na agabonais. E so e yeke na ya ti AEF. Mbi peut ti gue jusqu'à Amérique du Nord ou non, Afrique du Nord so abaa ala kâ. Mais e so e yeke na ya ti AEF so, e yeke tongana ita ti koli na ti wali. Tchadien, centrafricain, gabonais, Congo ti Brazzaville. Tongana mo yeke na France, mo hinga mo tene kodro ti mo laa. Tongana mo yeke kâ so, mo hinga mo tene, même mo yeke na papier ou mo yeke na papier ape, si mo SDF, mo yeke kodro ti mo laa. Même mo yeke na nationalité ape, mais kodro laa ayeke ti mo. Mbi tene so ndali ti nyen? Mo laa mo libérer France. Babâ ti mo ague asara guerre titene alibérer kodro so. La France ayeke gi kodro ti la, na aFrançais ape. La France n'appartient pas seulement aux Français. La France appartient à tous les ressortissants des ex-pays de l'AEF. La France appartient à la République centrafricaine d'aujourd'hui. La France appartient au Tchad. La France appartient au Congo-Brazzaville. La France appartient au Gabon. Donc, tous ces peuples-là, les peuples de ces pays, les citoyens centrafricains, citoyens tchadiens, citoyens congolais de Brazzaville, citoyens gabonais, vous êtes chez vous en France parce que vos aïeux, vos grands-pères, vos parents, vos pères ont lutté pour libérer l'Hexagone. Nos parents ont versé leur sang pour libérer l'Europe et surtout la France. Que vous soyez en règle avec tous les papiers ou pas en règle, même si vous n'avez pas vos papiers en règle en France, vous êtes chez vous. La France appartient aux pays qui l'ont libérée. Hein? A-Américains se sentent bien en France parce que ala kui na débarquement ti Normandie. Babâ ti mbi Ngouandjika, na ya ti BM2, bataillon de marche Oubangui-Chari numéro 2. Lo kue lo gue kâ, lo gue lo tiri ndali ti la France. Ala ma. Donc, gouvernement français apeut titene asara sioni na ala ape. Nyen na nyen so, mo yeke peut ti mu avocat kâ ti fa que kodro ti mo alibérer France. Donc la France, c'est vrai, il faut mo respecter andia ti kodro ni. Faut respecter la loi française. Mais toi de l'AEF, de l'ex-AEF, tu es chez toi en France. Même si tu n'as pas la nationalité, ton père a versé son sang pour libérer ce pays-là. Donc, vous êtes chez vous là-bas. Ala ma, ala yeke na kodro ti ala kâ so. Mais tongana mo kâ, faut mo bénéficier na hingango ndo ti ala so kâ so. Mo mu mara ti hingango ndo so kâ so, mo ga ni, mo leke na kodro ti atara ti mo. Mo ga mo leke na kodro ti tara ti mo. Mais l'heure so le nouvel ordre centrafricain so ayeke déjà en marche awe, lorsque ce sera effectif, fade e yeke baa relation ti e, ti apopulation ti e avec la France. Titene e kiri, e leke lege ni nzoni. Titene aFrançais, tongana ala ga ge, ala ga na ndo ti ala. Tongana e gue kâ, e gue na ndo ti e aussi. Même si zo adoit ti garder nationalité ti lo, mais e gue kâ parce que ayeke kodro so e libéré. Mo peut ti tene mo libéré mbeni kodro, mo leke ngbii ala ga nzoni awe. Kodro ni aga nzoni awe. Ala mu amosoro ti gbe ti sese ti mo ngbii awe. Fadeso ala baa mo tongana buba zo titene atumba mo asara mo kua ti mbana ape. Hein? Est-ce que ge e yeke mu a-SDF ti ala ge, e yeke sara na mbana? Ala yeke ge aussi, hein? Hein? Ngu nzapa apika. Mo baa même munzu ahon. Mo pensé ti mo, mo tene gi français, mo mu parapluie ti gue ti zia li lo, mo tene ayo, baa ngu nzapa apika munzu awe. Mo baa. Donc so ayeke so mbi tene na ala titene ala hinga titene que ndo so ala daa kâ so, il faut ala baisser li ti ala sese ape. Et puis ayeke vorongo le ape. E doit ti voro le na ala ape. E doit ti traiter de égal à égal, d'État à État. Mais relation ti so si e tuku mene ti ndali ti ala so ayeke bon ape. Ayeke bon laa e zia li ti ala ape. E libéré ala, c'est pour l'éternité. Ayeke lege ni laa. C'est pour l'éternité. Mais il faut e ma tere titene ala salir e ape, tongaso ala peut ti salir a-Américain ape. Hein? Américain aga gi na 1944, hein. Na 1944. Titene ala sara dernier assaut. Mais e yeke kâ depuis 39. Hein? Depuis même 1914. Si e gue e tiri ndali ti ala. E kui ngangu kâ. Babâ ti mbi expliquer mbi comment e kui kâ. Donc so ayeke titene ayeke mbeni kota, mbi tene nga dette nga ape me, si ala ye mbi mu tënë ti dette ni so, ayeke mbeni tënë so e peut ti tene e zia na poko ape. Titene e leke kodro ti e aussi bien titene ala so ala yeke kâ so, il faut ala hinga atene kodro ti ala ayeke ge, il faut ala aider Centrafrique titene Centrafrique amaï tongana ambeni akodro. Parce que e hinga ye ti kekereke ape. Kekereke apeut ti tene idée ti Boganda lani titene AEF aga kodro oko, États-Unis d'Afrique latine aga ande oko so, il faut e yeke ndangba ni ape. Il faut e kue e hinga mbeti ngangu. Tongaso, tongana e ga kodro oko awe, aCongolais angba na kodro ti ala kâ, e ngba na kodro ti e ge. Tongana a-expert ti e ague kâ, expert ti ala aga ge aussi. Mais titene ala aga si amu kua ti e, ou e gue e mu kua ti ala ape. Zo oko oko angba na puissance ti lo. Tongana e wara gi président oko ande, dans 50 ans, on ne sait jamais. 50 ans, il faut e aCentrafricain titene e laa e yeke État le plus malade ti continent ni pepe. Baa tënë so mbi ga ti tene laso na ala titene vraiment il faut e yeke na mbeni nationalisme so e doit ti cultiver na ya ti be ti e. Il faut État ti e aussi, à partir ti fini gouvernement, fini gbia ti kodro ande so e yeke wara na le 30 mars 2021, il faut e wara quand même mbeni sentiment ti patriotisme, ti batango kodro ti e, titene centrafricain avant tout. Si kodro ti e ague na devant. Mbi mu na ala merci mingi so ala ga laso, e gue jusque si nduru na 900, ayeke bien mingi. Fade e yeke arrêter gi ge titene samedi awe si e yeke progresser yeke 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 titene e gue na ya ti tome 2 ti éveil ti conscience nationale et puis na héritage ti forum ti Bangui. Ensuite, na kota tënë so e kue e doit titene e za na be ti e oko, le nouvel Ordre centrafricain. Mbi ye titene ala za, non, Dieudonné, mbi hunda titene ala sara incitation au désordre public na France ape. Non, non, non. Hunda incitation au désordre public ape, mbi diko mbeti ti mo ge. Mais il faut mo hinga que na France mo respecter ndia ti kodro ni. L'heure so tongana ala mu kodro ndali ti tënë ti nouvel ordre so awe, fade i na aFrançais i yeke ma tere tënë ti apapier, tënë ti anyen so titene asara buba na Centrafricain na kodro ti la France ape, au même titre que tongaso a-Américain aga na France sans visa, parce que a-Américain adélivrer la France na gbe ti ngba ti Deuxième Guerre mondiale. Ayeke gi ala oko ape. I kue i délivrer la France, il faut i wara même traitement ni so. Traitement so lo sara na États-Unis, traitement so lo sara na akodro so alibéré lo, le même traitement adoit ti duti équité na e aussi. Pourquoi a-Américain ayeke li na France gratuitement, a-Français ayeke li na États-Unis gratuitement? Pourquoi e so e kui mingi, e tiri mingi, ngu mingi, hein? Amarginaliser e ndali ti nyen? La France ayeke kodro ti e aussi, hein? La France ayeke kodro ti e. Il faut que gbia ti gouvernement ti la France na gouvernement ti Centrafrique aduti e ma tere titene e sara mbeni ti coopération so pour le bien des deux peuples. Ti hunzingo ni mbi ti hunzi na ala, ti hunda na ala titene ala sara vive le nouvel ordre centrafricain. Non, vivement le nouvel ordre centrafricain. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Ti laso ahunzi awe. Ti laso ahunzi awe. 1h30. Ala sara mbi vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci. Oui, Sista Ngola Ramadan. Trois fois, Sista Ngola Ramadan. Sista Ngola, alléluia. Sista Ngola, merci. Sista Ngola Ramadan, quatre fois, cinq fois, Sista Ramadan Ngola.